Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 k'awꞈ February pa 7 nyi, chi peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ ehˉ 33 hpehꞈ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 13 ka naˉ ehˉ 33. Aˍnaˍkaˆ chaw hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha paˉ lo chehˇ leh nyi mawˬ piˇ-oˆ. Company teˇ maˬ lehˬ, chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw ve conˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai peu leh, yawˇ hui ve te tawˆ taˍ ve hkuiˉ nuˆ hawˇ g'a tuˬ awˬ pon, promotion tehꞈ k'oˆ ve naˉ, leuˉ leh k'awꞈ hawˇ g'a maˇ tuˬ awˬ pon ca te k'ai tcuh ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ chi, oˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ tcuhˉ law, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ tuˬ k'oˆ piˇ kaꞈ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ miˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve pa taw leh, yawˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ miˬ maˇ shiˍ, hkuiˉ nuˆ vuiˬ miˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ maˬ kaꞈ hawˇ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpaˇ chi awˬ maˇ heˆ. Hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'o, haˉ pui maˇ shawˆ, iˉ chu maˇ htaꞈ, maˇ hteˆ hk'aw maˇ luˬ, hkui sheh maˇ naˬ, k'ai sha laˬ sha ve k'oˆ leh hk'a leh k'oˆ maˍ piˇ leh tcuhˉ jawˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yoˬ law tehꞈ shiˍ la htaˇ, company lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, oˇ yawˇ geh chaw teˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, hk'a peuˬ peuˬ kaꞈ hkuiˉ nuˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ ceh nyiˇ ceh loˍ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, hkuiˉ nuˆ hk'a biˇ k'awꞈ yuˬ k'ai leh hawehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw teˇ mawˬ aꞈ ceh tiˉ yoˬ. Hkuiˉ nuˆ ceh tiˉ yoˬ. Ca mawˬ e leh awˬ hk'aw leh ca na hawehˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh maˇ hawˇ g'a k'oˆ ve, teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a biˇ hawˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma peu daꞈ ve le. Nyi mawˬ kuiˬ leh te ve taˇ heꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve chaw pon k'o, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo maˇ e leh, daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve k'o, daꞈ ve hpawˇ lo maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, chaw 10 g'aˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Aˍnaˍkaˆ chaw ngaˬ hui g'a mawˬ, po htoˇ uiˍ jaˇ mehˍ mvuh jaˇ mehˍ. Aˍnaˍkaˆ chaw k'oˆ ve, Daˍviˆ awˬ co-e gaˬ k'o Hpiˇliˇtiˆ chaw yoˬ naˉ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hk'e le ve, chaw chi hui hui ve aˬ, ngaˬ hui yawˇ hui g'uˇ suhˍ gaˬ k'oˆ leh, paˉ ceꞈ hk'e ceh yoˬ, ca k'awꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, ca tawˍ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ shiˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, chaw 12 g'aˇ htaˇ, 12 ceuˬ ve 12 g'aˇ hpehˇ peu leh ca jaˆ nyi tcuh ve awˬ mehˍ te awˬ uˉ hk'a gaˬ hk'aˬ ma daꞈ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi ca nyi tcuh ve. 40 nyi k'ai leh k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ chaw Aˍnaˍkaˆ chaw a mawˬ a leh yawˇ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve, yawˇ kawˆ jaˇ ve k'oˆ leh, hk'anˇ ve nyiˇ g'aˇ ceh teˇ hkeuꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ca bawˆ leh ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw chi ma kaꞈ chaw 10 g'aˇ ve hkawˇ a na leh yawˇ hui hk'anˇ hkawˇ a na leh, ngaˬ hui maˇ k'ai, ngaˬ hui a suh piˇ te laˇ, ngaˬ hui miˇ yaˇ teˇ g'uiˬ suh peuˬ piˇ te ve laˇ k'oˆ leh hk'anˇ leh, teˇ haˉ maˬ hk'anˇ ve mvuhˇ htiˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ beuꞈ jaˇ ve pa taw nawˬ hui hk'e ceh ceh. Chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui 40 nyi caw to taˍ ve 40 hk'awꞈ g'a te toˇ tuˬ ve, a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui maˇ g'a loꞈ e k'oˆ leh G'uiˬsha chi chi hk'e te leh, yawˇ g'aꞈ daꞈ piˇ a laˇ ve naˉ, yawˇ g'aꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ a peuˬ k'o Moˉseˍ leh Aˍronˍ nehˉ a, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e taˍ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. G'a mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ e leh g'aˇ nuˇ e leh maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve, ngaˬ hui g'a eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ htaˇ ka tiˉ dawˇ e ve, yaꞈ nyi bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Oˇ paˇ awˬ ve chaw gehˬ jaˇ ve, vaiˇ jaˇ ve, yawˇ hui hteˆ laˬ ve mo jaˇ awˬ ve, chi pa taw oˇ yawˇ hui chaw daꞈ jaˇ law hk'aˬ hk'e te g'aˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ hteˆ sheˍ g'aꞈ nyi ma hk'aw oˇ hk'e dawˇ leh sho ve. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve chaw k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ, nawˬ kaꞈ yaˇ nehˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hk'a te maˇ g'aˇ kuiˬ caˇ cawˬ e. Yawˇ hk'aˬ ma hpuˇ jaw kaꞈ nawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ve a, bawˇ shiˍ hk'aˬ hk'e g'a te hk'aˬ hk'e hteˆ ve shiˍ ve yoˬ ve a. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a, 10 g'aˇ 10 g'aˇ hteˆ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ sho, 11 g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ sho ve, 10 g'aˇ hteˆ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ceh ve hk'aˬ hk'e te maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ ceuˬ jaˇ ve a, yawˇ hui awˬ hteˆ jaw jaˇ-oˬ ve a, yawˇ hui chaw daꞈ jaˇ ve a, dawˇ a laˇ k'oˆ leh, taˇ te loˬ maˇ g'a-oˬ ve bawˇ shiˍ hteˆ ve teˇ pawˆ sho daꞈ sho na k'ai tuˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, a shu yawˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve chaw htaꞈ dawˇ uiˍ jaˇ ve nyi ma. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e hpehꞈ taˍ ve, Aˍnaˍkaˆ chaw uiˍ jaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ ca hpehꞈ taˍ k'oˆ ve, yawˇ hui leuˇ ve chaw ma le, G'uiˬsha yawˇ hui paˉ awˬ chehˇ a ve leuˇ ve. Ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui paˉ awˬ a shu chehˇ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ a ve le, oˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ 8, 31 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le ceˇ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6, 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve, yawˇ hui hpawˇ chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇshehˇ chi yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍziˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 20, Heˍbrehˇ liꞈ 13, 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ hpaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ kaꞈ cawˬ taˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve. Chi ve awˬ hk'aw Saˍraˆ k'oˆ piˇ ve, oˇ Maˍriˆ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ na nyi ve, ngaˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui hpawˇ lo cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha paˉ awˬ chehˇ leh G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ te nyi leh, daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'o teˇ maˬ nawˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ nawˬ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ geh lo chehˇ a ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o nawˬ paˉ lo G'uiˬsha chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. Yawˇ hui hpawˇ cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ daꞈ jaˇ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ G'uiˬsha chehˇ a k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 17, ka naˉ 34 leh 37 awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kuˬ hkehˍ laˇ ve aꞈ dawˇ maˇ tawˆ kawˆ jaˇ. Yawˇ hui awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chaw maˇ heˆ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ca bawˆ daꞈ e ca tawˍ daꞈ e k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ G'uiˬsha aꞈ g'aˇ va ve, ngaˬ hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw Daˍviˆ yawˇ chi Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ca tawˍ daꞈ e tuˬ awˬ pon chi yawˇ ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ, yawˇ awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha aꞈ g'aˇ va leh ca tawˍ daꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ 14 maˬ ka naˉ 7 maˬ leh 9 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve aˬ, ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve hkui ngaˬ hui ca bawˆ e k'oˆ ve, chi hk'e G'uiˬsha chehˇ ve tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a gaˬ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ te hpehꞈ ve g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ ve G'uiˬsha paˉ lo chehˇ leh nyi mawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh hk'a dehꞈ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve chi teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha paˉ awˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ G'uiˬsha chehˇ a ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha paˉ awˬ, G'uiˬsha paˉ awˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 18 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha hpawˇ teˇ chehˇ te chehˇ ve, nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi yuˬ baˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha paˉ awˬ haˉ chehˇ laˇ loˬ, haˉ laˬ-oꞈ. Oˇ paˉ taˇ chehˇ cawˬ paˉ haˉ laˬ-oꞈ. Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo Baˍlaˆ G'uiˬsha geh eˍ daꞈ htaˇ, yawˇ paˉ lo chehˇ la tuˬ Eˇliˇyaꞈ chi kuˬ leh G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ tuˬ, G'uiˬsha hpawˇ huˉ yeˬ tuˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha nawˬ taˇ ca g'aˇ va tuˬ, taˇ ca oˉ k'oˍ taˇ peu taˇ g'aˇ va k'oˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ yeˬ tuˬ ve Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ 12 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hpawˇ maˇ chehˇ ve k'o, caˇ paˍ hpawˇ chehˇ ve yoˬ, ngaˬ ve caˇ paˍ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ maˇ ca g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ 3, 15, 16 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ pawehꞈ hpehꞈ ve, chaw paˉ kaꞈ maˇ heˆ, oˇ paˉ kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ k'o gawˬ ve te, chiˆ k'o chiˆ ve te, hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ lehˬ pawehꞈ taˇ te chehˇ loˬ le. G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ biˇ huˉ yeˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na leh, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh nyi ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha paˉ lo chehˇ leh nyi, G'uiˬsha paˉ lo chehˇ leh kanˉ te k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve cawˬ piˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te mehˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve hk'e ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ mehˍ k'oˆ ve chi ve, G'uiˬsha paˉ awˬ chehˇ leh nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve nyi mawˬ kuiˬ hk'e te nyi mawˬ k'o, nyi kaꞈ nyi paˍ nyi, nawˬ pa nawˬ ve mawˇ yuˬ a leh, oˇ nyi meh maˍ laˇ teˇ hpaˍ geh ca guiˇ toˇ ca te cawˇ pyawˬ caˇ leh, yehˇ peuˬ aˉ leh k'awꞈ la ve k'oˆ ve le. A lo k'o haˆ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ nawˬ ve hpu yuˬ leh oˇ meh maˍ laˇ geh k'ai ve k'oˆ ve, yawˇ k'ai ve le leh yawˇ k'oˆ tawˆ g'a ve naˍ maˇ shiˍ naˉ. K'oˆ gaˇ ve a, maˇ haꞈ piˇ g'a, maˇ na g'a piˇ g'a, venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ g'a, maˇ ha k'aˉ piˇ g'a. Ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ chi hk'e te k'oˆ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh nyi mawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha paˉ lo chehˇ leh nyi mawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ teuꞈ awˬ taꞈ maˇ cawˬ, venˇbaˆ maˇ mawˬ. Venˇbaˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ vuiˬ maˇ yuˬ hpehˇ piˇ g'a ve k'o k'o, ha k'aˉ piˇ leh na g'a piˇ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh nyi mawˬ ve chaw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha paˉ lo chehˇ leh nyi mawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, g'a tawˍ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha paˉ chehˇ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha paˉ awˬ chehˇ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha paˉ lo chehˇ leh nyi mawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha paˉ lo chehˇ leh kanˉ te-oˆ. G'uiˬsha paˉ lo chehˇ leh a shaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ g'a ponˬ laˬ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve hpawˇ chehˇ puiˉ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve hpawˇ lo ca g'aˇ va puiˉ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha paˉ awˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve nyi ma taꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ k'o, shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve chaw k'o ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ law kuiˬ dawˇ sha tuˬ piˇ laˇ. A shu yawˇ a loˍ teˇ nyi maˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ leh meuˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ shiˍ tcuh piˇ lawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ biˇ ve awˬ bon yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ hk'aw g'a feuˍ pa taw k'a muiˬ chi mvuh sheˍ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ venˇ kaˇ g'a hteˇ co caˇ te ve pa taw, yawˇ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ naˇ jaˇ k'ehˉ jaˇ ve pa taw, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'a shuˍ nyi jaˇ ve chaw, g'a mehˍ hk'a shuˍ hpu la peuˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ k'a muiˬ chi mvuh sheˍ. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ leh chi mvuh yawˇ hk'e haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve chaw bawˬ tiꞈ taˍ tuˬ yawˇ maˇ te, chaw yaˇ hk'a shuˍ yawˇ pehnˇ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˇ suh a shaꞈ taˍ ve, a tuˬ uiˍ jaˇ yawˇ haꞈ ve. Yawˇ bon htaˇ dawˇ nawˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ, bon chi mvuh leh yawˇ ve kanˉ bon co caˇ chehˇ. Yawˇ ngaˬ awˬ pon a shaꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ a shaꞈ yawˇ awˬ pon k'awꞈ taˍ piˇ chehˇ ve, ngaˬ piˇ kehˉ teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˇ suh peuˬ. Peˬ ve a shaꞈ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teˇ chehˇ, ngaˬ a shaꞈ teˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ leh Hkriꞈ hpehꞈ ve, suhˍ k'oˍ g'a peuˬ awˬ yawˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ k'a muiˬ chi mvuh sheˍ. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ leh chi mvuh yawˇ hk'e haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve maˇ te, chaw yaˇ hk'a shuˍ yawˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ htaꞈ hk'aw lo hk'aˬ suhˉ a shaꞈ taˍ ve, a tuˬ caˇ yawˇ haꞈ ve. Yawˇ bon htaˇ dawˇ nawˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ, bon chi mvuh leh yawˇ ve kanˉ hpoˆ co jaˇ chehˇ. Yawˇ ngaˬ awˬ pon a shaꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ a shaꞈ yawˇ awˬ pon k'awꞈ taˍ piˇ chehˇ ve, ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laˇ kaꞈ hk'aw lo hk'aˬ suhˉ peuˬ. Hkriꞈ ve a shaꞈ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ te chehˇ. Ngaˬ a shaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ leh Hkriꞈ hpehꞈ ve, suhˉ k'o ngaˬ bon awˬ yawˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ k'a mvuh chi mvuh sheˍ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ. K'awꞈ k'awꞈ te maˇ leh chi mvuh yawˇ hk'e haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ bawˇ tiꞈ taˇ tuˬ yawˇ maˇ te, chaw yaˇ hk'a shuˍ yawˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ kaꞈ hk'aw lo hk'aˬ suhˉ a shaꞈ taˍ ve, a tuˬ caˇ